Гьуьрметлу ва азиз суварин иштиракчияр! Ингье дуьз 365 йикъан вилик чна инал къаршиламишнавай 2022 лагьай йиса вичин эхиримжи сятер гьисабзава. 2022 лагьай йис чи тарихдиз физва ва ада вичин чка цӀийи 2023 лагьай йисаз гузва. Гьар гьикӀ хьанатӀани, чна акъатзавай йисаз ваз югъур хьурай тарихдиз ва алукӀзавай йисаз ваз хвашкалди цӀийи йис лугьузва. Къе чи межлисда Сулейман-Стальский район муниципальный райондин администрациядин кьилин сад лагьай заместитель Оружев Лацис Абидиновича иштиракзава ва чна цӀийи йисан сифтегьан тебрикан гаф еке гьуьрметдалди гьадаз гузва. Буюр, Лацис Абидинович. Чухсагъул гаф гуна. Квез виридаз салам алейкум. Къе чи цӀийи йис алукьзавай суварин иштиракчияр, квез чан сагъвал гуй, агалкьунар хьуй. Заз къенин еке мярекат мубаракиз кӀанзава сифтени-сифте чи глава муниципального района Темирханов Саид Мусинович патай, председатель районного собрания Магомедханов Штибег Гаджимеевич патай, чи собраниедин депутатрин патай ва жуван патай и администрациядин коллективдин патай. Гьуьрметлу къенин чи еке суварин цӀийи йисуз алукьнавай иштиракчияр, квез чан сагъвал гуй, бахтар хьуй, куь кӀвалера шадвилер хьуй, чи райондихъ, чи гьар са хизандихъ еке тир агалкьунар хьуй. Чухсагъул къе еке мярекат кьиле тухвана, организоватьна чи ирид-муьжуьд школа атанва гьабуруз, гьабурун коллективриз, гьабурун директорриз, гьабурун балайриз, муаллимриз, виридаз. Чухсагъул еке тир чи руководитель Дом детского творчества тир чи Османов Нариман Фахрудиновичаз, гьадан коллективдиз, чи балайриз, вири школада атанва. Квез чан сагъвал гуй. Гьелбетда, и къенин юкъуз цӀийи йис чна кьиле тухун патал еке зегьмет чӀугуна, куь зегьмет пара я. ГьакӀ хьайила, заз чиз, ихьтин аялрин къене алукьни чпин зигьинвилер, къвезвай несилдин муаллимрин гуьзчивилик кваз, директоррин гуьзчивилик кваз, чи руководство, родителрин гуьзчивилик кваз хъсан кӀвалахар чи районда гзаф жеда. Заз икӀ лугьуз кӀанзава, гьелбетда, и гъилевай йисни чи хъсан хьана, еке агалкьунар хьана чи райондихъ. За квез авай лугьун, и чи район шегьердиз элкъуьрзавайди чи сифтени-сифте чи халкьди, чи балайри, чи райондин эгьлийри, чаз еке тир куьмек авайди я чи исятда заместитель председателя правительства хвенвай Абдулмуталибов Нариман Штиринович патай, чи са шумуд сеферда созданный народный депутат хьайи Гамидуллагь Исмаилович патай, исятда депутат Народного собранияди Яралиев Имам Зейнудинович патай ва маса меценатрин патай. Гьабурун куьмек къене кьулухъни жедайди, гьабуру чи район генани бахтлу, ихьтин хъсан рекье хьун патал еке куьмек жедайди. Гьабурун чан сагърай, гьабурузни еке агалкьунар хьуй, сагъвал гуй. Гьуьрметлу балаяр, къенин югъ квез генани ихьтин шадвилер хьуй, агалкьунар хьуй, чи райондин эгьлийрихъ гьар са кӀвале сагъламвал хьуй, бахт хьуй. Гзаф зегьмет чӀугвазвай чи школайри, детский садри, ахпа дом детской школади, музыкально-художественной школайри, спорткомитетди, образование, культура кьиле аваз. Чан сагърай, мубаракрай цӀийи йис квез, агалкьунар хьуй, чи район генани вилик фирай. Чухсагъул, сагъвал хьурай. В лесу родилась ёлочка, в лесу она росла. Зимой и летом стройная, зелёная была. Зимой и летом стройная, зелёная была. Гьавиляй чи сувар башламиш хьанва. Амма чаз и суварин кьилин лишанар тир Аяз буба ва живедин руш аквазвач. ИкӀ дуьз жедач. Ша чна вирида санал абуруз эвер гун. Аяз буба, живедин руш! Аяз буба! Аяз буба! Аяз буба! Аяз буба! Аяз буба! Живедин руш! Живедин руш! Живедин руш! Живедин руш! Ну, Аяз буба ва живедин руш, куьн чи суварик рикӀин сидкьидай хвашкалди. Квехъ галаз чи уьмуьрдиз бахтар, берекатар атурай. Лагь кван, азизбур, квез гзаф четинвилер хьанани? Квел рекьера гьи вилаятар гьалтна? Ва чи суварик квай балайриз куь цӀийи йисан тебрикар багъишая. Гьуьрметлу цӀийи йисан суварин иштиракчияр, азиз балаяр, къе чун куь теклифдалди гзаф уьлквейра хьайидалай кьулухъ чӀехи рекьер, хуьлер, мензилар атӀана. Вири инсаниятди квез саламар ракъурнава ва чна квел абур агакьарзава. Чна квез алукьзавай цӀийи йис рикӀин сидкьидай мубаракзава. Квез виридаз чандин сагъвал, рикӀерин шадвал, уьмуьрда чӀехи бахтар, берекатар, кӀвалахар ва кӀелунар еке агалкьунар хьун тӀалабзава. Квез цӀийи йис мубаракрай! Гьуьрметлу суварин иштиракчияр! Гила чна куь фикирдиз аялрин яратмишунрин кӀвали куьн патал гьазурнавай кӀелен шадвилин программа гъизва. Ша чна вирида сад хьиз шадвилелди иштиракин. ЦӀийи йис гьикӀ къаршиламишайтӀа, гьакӀ кьилизни акъатда лугьуда вирида. ГьакӀ хьана кӀанзаватӀа, ша чна вирида сад хьиз шадвилер ийин. Чна шадвилин программа аялрин яратмишунрин кӀвалин Куьре тӀвар алай ансамблди тамамарзавай цӀийи йис манидалди башламишзава. Ва куьн суварин сифте савкьват яз кьабула. Чилин шегьердин гьар са пипӀе мугьман жезва цӀийи йис. Мани лугьуз, кьуьлиз, хъуьрез, шад гележег и йис хьиз. Гьикьван ачух хьанава къе чи элерин гуьгьуьлар, цӀийи йис къвез ава рекье, ша къаршидиз, жегьилар. ЦӀийи йисан тебрикрин гаф аялрин яратмишунин кӀвалин директор Османов Нариман Фахрудиновичаз гузва. Буюр. Гьуьрметлу юлдашар, гьуьрметлу къенин чи мярекатдин вири иштиракчияр, азиз тир балаяр. Ингье чаз 2022 лагьай йис акьалт хьана, цӀийи 2023 лагьай йисаз чна камар вегьезва. И вакъиа себеб яз чи райондин администрациядин кьиле Саид Мусиновичаз, чи управление образованиядин кьиле Гусейн Рабидиновичаз куьмекдалди чна къе чи аялрин яратмишунин кӀвале аялар патал, чи аялриз шадвал багъишун патал и сувариз талукьарна шадвилин мярекат тешкилнава. Гьелбетда, гьар са йис алукьайла, йисан эхирдалди, йис куьтягь хьайила, гьар са инсанди, гьар са хизанда, идарада, кӀвалахал гьихьтин агалкьунар хьанатӀа, гьихьтин нетижаяр хьанатӀа, гьихьтин татугайвилер хьанатӀа, фагьум-фикир ийида. Къе чи аялрин яратмишунин кӀвалин регьбер хьуниз килигна заз чи коллективдин, чи кӀвалахикай куьрелди суьгьбет ийиз кӀанзава. Алай вахтунда чи аялрин яратмишунин кӀвале 20 муаллимди 700-яхъ агакьна аялриз жуьреба-жуьре яратмишунин хиляй чирвал гузва. Чи муаллимрин зегьметар, чи аялрин алатар вири районда кьиле физвай еке мярекатрал чна выставкайрал ва концертный программайра квез виридаз машгьур я. Эхиримжи йисара чи идара, чи учреждение районный администрациядин почётный грамотадиз лайихлу хьуниз килигна, чи Умуд фондунин грамотадиз ва премиядиз лайихлу хьуниз килигна, чна тешкилзавай выставкайриз ватанэгьлийри, тамашачийри, администрацияди ва атанвай багьа мугьманри хъсан къимет гуниз килигна. Гьадалайни гъейри, гьар йисуз республикада кьиле физвай еке смотр-конкурс «Страна одна, народов много» конкурсда чи учреждениеди гъалибвал къачуниз килигна, чаз алатай йисан, гьа вахтунин чи СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай райондин регьбер Нариман Шамсудиновичан тестикьарна ихьтин лучшее учреждение дополнительного образования лагьана малумарнава ва ихьтин сертификатдиз лайихлу хьанва. 2022 лагьай йисузни са шакни алачиз чи муаллимри вири аялри районда кьиле физвай вири кьилин мярекатра кьетӀен иштираклувал авунва. Заз лугьуз кӀанзава хьи, и алай вахтунда Украинадин чилел физвай дяведин цӀуз килигна са шумуд конкурсни республикада тӀимил хьанва, кьадар тӀимил хьанва. ГьакӀ ина, ятӀани хьанвай конкурсра чи аялрихъ хъсан агалкьунар хьанва. Районда кьиле физвай республиканский конкурсрин са шумуд муниципальный этап чна чкадал лап вини дережада аваз кьиле тухванва. Месела, сад лагьайди чи выставка-конкурс технического и декоративно-прикладного творчества чна чи райондин вири школайрин иштираклувал аваз кьиле тухвана ва кӀуьд номинациядай сад лагьай, кьвед лагьай, пуд лагьай чкаяр кьурбуруз грамотаяр ва багьа савкьватар багъишна. Адалайни гъейри, «Очаг мой родной Дагестан» республиканский конкурс чи райондин гьакӀни вири школайрин иштираклувал аваз фена. Инал иштиракчийрин кьадар гзаф тир, инал чна 32 финалистдиз сад лагьай, кьвед лагьай, пуд лагьай чкаяр кьурбуруз пуд номинацияда чи райондин кьилин сад лагьай заместитель Оруджев Лацис Сабидиновичазни теклифна, абуруз грамотаяр ва савкьватар гана. 2022 лагьай йисуз мад са кӀвалах къейд ийиз кӀанзава заз, хьайи республиканский пуд конкурсда сад лагьайди гъалибвилин сувариз талукьарна Махачкъалада Дагестанский государственный педагогический университетда музыкальный факультетда вад лагьай майдиз кьиле фейи «С песней к победе» конкурсда чи вокальный искусство кружокдин Куьре ансамблдин аялри 144 аялдикай ибарат тир конкурсда кьвед лагьай ва пуд лагьай чкаяр кьунва. Гьабур язва Шихбабаева Эмиля ва Агамирзоева Ханум. Адалайни гъейри заз лугьуз кӀанзава чи «Страна одна, народов много» чи Министерство по национальной политике и по делам религии, чи ватанэгьли гьуьрметлу Энрик Селимович кьиле аваз физвай конкурсда чи хореографический кружокдин аялар финалда выступать хьана, гьакӀни гьа ина страна, багъишламиша, гьа и конкурсда чи аялри пуд лагьай чка кьунва «Стихи на языках народов России» номинацияда. Ибур язва Мирзоева Алина ва Османова Амина. Адалайни гъейри заз лугьуз кӀанзава хьи, чи коллективди, чи муаллимри, чи балайри чи планда авай кӀвалахрилай гзаф, планда авачир мярекатрал гзаф иштиракнава. Месела, районда ахъайзавай цӀийи идарайри, ачухзавай цӀийи идарайри, анал футбольный полерал, жуьреба-жуьре футбольный турнирар хьана, волейбольный, борьбадин турниррал, ачухзавай мярекатрал иштиракнава, обелискар ачухзавай чкайрал ва маса ихьтин мярекатрал чи вокальное искусство кружокдин ва хореографический кружокдин аялри иштираклувал авуна. Гьич са шакни алачиз, чаз Аллагьдин куьмекдалди алукьзавай 23 лагьай йисузни чи СтӀал Сулейман райондин кьил Саид Муслимовичан гуьзчивилик кваз чи муаллимри, чи коллективди гьакъисагъвилелди гьакӀ гьамиша кӀвалахда ва генани еке агалкьунар хьуник умуд кутазва. Заз гила хсуси жуван патай, гьакӀни чи управление образованиядин, чи коллективдин, вири балайрин патай алукьзавай 2023 лагьай йис квез виридаз рикӀин сидкьидай мубарак ийиз кӀанзава. Къуй алукьзавай цӀийи йисуз квез анжах шадвилер хьуй, куь кӀвалера бахт, берекат, девлет, гьуьрмет артух хьуй, куь рикӀе авай шад мурадар вири кьилиз акъатрай. Къуй Аллагь, исятда Украинадин чилел Америкадин, Европадин фашистри, нацистри чи российский армиядихъ галаз тухузвай дяведин цӀаяр куьтягь хьана, дуьнья ислягь хьана, чи рикӀер шад хьуй ва чи акьалтзавай несилдин бахтлу гележег, несилдин уьмуьр бахтлуди, гележегди ва нурлуди, экуьди хьурай. Гьуьрметлу юлдашар, инал за тестикьарайвал, чаз агалкьунар авай аялар гзаф ава. Абурук виридаз чна исятда грамотаяр гудач, абуруз чна чи кӀелни йис акьалтӀ хьайи вахтунда майдин вацра гуда, но исятда чаз авазва гьахьтин иштиракчи, чи са шумуд конкурсдин гъалибчи, чи лагьайтӀа жеда, чи учреждениедин дестек лагьайтӀа жеда Мирзоева Алинадиз ва маса и чи Дагъустанда кьиле фейи недавно еке флешмоб хьана «За президента», чи общественный отделди, администрацияди Махачкъалади тешкилнавай. Гьана иштираклувал акур балайриз грамотаяр гуни чна чи райондин кьилин сад лагьай заместитель Оружев Лацис Абидиновичаз теклифда. Награждается Мирзоева Алина, ученица 11 класса новопоселковой школы кружкового объединения «Кройка и шитьё», за активное участие и усердие, проявленное при проведении муниципальных и республиканских мероприятий. Чухсагъул, еке агалкьунар хьуй, чухсагъул, аферин ваз тарс гузвай муаллимриз ва тербия гузвай диде-бубадиз. Генани еке агалкьунар хьурай. Чухсагъулдин чар. Габибов Абдулбари. За активное участие во всероссийском флешмобе «За президента», прошедшего на территории исторического парка «Россия. Моя история» в городе Махачкала 12 августа 2022 года. Только кьил авун сезнедилай хъфенвай аял Дирушинца. Абдулбаридик. Чухсагъулдин чар Рамазанову Шихагьмеду за активное участие во всероссийском флешмобе «За президента», прошедшего на территории исторического парка «Россия. Моя история» в городе Махачкала 12 августа 2022 года. Дирушинца, ахча аялри куьченикарбур переодеваться сунахтик. Благодарность Жамалдиновой Асе за активное участие во всероссийском флешмобе «За президента», прошедшего на территории исторического парка «Россия. Моя история» в городе Махачкала 12 августа 2022 года. Чна спорткомитетдин председатель Абдулмежидов Чингиз Абдулмежидовичаз гаф гуда. Салам алейкум. Уважаемые гости сегодняшнего мероприятия, уважаемые жители нашего района, уважаемое руководство, от лица Комитета по спорту, молодёжной политики Сулейман-Стальского района хочется сердечно поздравить вас с наступающим 2023 годом, пожелать всяческого уюта в ваших домах, здоровья вашим родным и близким и семейного счастья. Сегодняшний наш визит обособлен с проведением знаменательного события в жизни детского дома творчества во главе с её руководителем Нариманом Фахрудиновичем. Хочется пожелать вам творческих успехов, здоровья, самое главное, терпения в вашей нелёгкой работе. А нашей молодёжи, нашим уважаемым детям хочется пожелать, чтобы счастье и та радость, которая сегодня присутствует на ваших устах, никогда не покидала вас по истечению этой жизни, а гармония танца всегда сопровождала вас по той дороге, которой вы идёте. Спасибо большое. Ещё раз с наступающим 2023 годом. От комитета по спорту за всяческие осуществления всех спортивных, молодёжных мероприятий хочется поблагодарить, выразить благодарность хореографу коллектива детского дома творчества Рашидовой Индире Махмудовне. Спасибо большое, всех благ. Акъатзавай йисан мартдин вацра аялрин яратмишунрин кӀвале "Кьиле фейи манидин, музыкадин ва кьуьлуьнин" муниципальный смотр-конкурсдин гъалибчияр ва лауреатар чи программада иштиракиз атанва. Къейд авуна кӀанда, абур гьар са чи медениятдин гележег я. Ша гила чна музыкадин салам гваз Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин школадин аялриз эвер гуд. Абуру лугьузвай "ЦӀерек-цӀерек" мадидалди квез цӀийи йис мубаракзава. Къаршиламиша. йис мубарак ийиз, чи программадихъ Куьрхуьруьн кьвед лагьай нумрадин школадин ученица Нежведилова Самира экъечӀзава. Ада квез цӀийи йис вичин факай манидалди тебрикарзава. Буюр, къаршиламиша. Живедин руш, куь дастандиз тай алай туш, лап рикӀивай хьанва чаз хуш, ви чуьнгуьр, ви тар цӀийи йис. Сегьнедиз цӀийи йис мани гваз 2022 лагьай йисуз чи гзаф мярекатрин иштиракчияр хьайи Цмурин юкьван школадин аялар тир Рамазанова Фатимадиз ва Шабанова Альбинадиз теклифзава. Аяз Буба далудал бул савкьватрин зул ала, эгер савкьватар кӀан ятӀа, манияр лагь, кьуьл ая. Агъа СтӀалрин юкьван школадин аялар тамамарзава кьуьл «Весёлый Новый год». чаще в жизни улыбаться. Пусть нам не вернуться никогда прошлые печали и невзгоды. Пусть приходит радость к нам всегда. С праздником, друзья! Всех с Новым годом! Новый год всегда как сладкий сон. Новый год нам сказкой будет он. Сердце ждёт курантов перезвон. Новый год приходит в каждый дом. Новый год всегда как сладкий сон. Новый год нам сказкой будет он. Сердце ждёт курантов перезвон. Новый год приходит в каждый дом. Новый год всегда как сладкий сон. Новый год нам сказкой будет он. Сердце ждёт курантов перезвон. Новый год приходит в каждый дом. Новый год всегда как сладкий сон. Новый год нам сказкой будет он. Сердце ждёт курантов перезвон. Новый год приходит в каждый дом. Агъа СтӀалрин юкьван школадин аялри тамамарзавай «Весёлый Новый год» къуьл. яратмишунрин кӀвалин «Куьре» ансамблдин иштиракчи Саидова Мартина тамамарзавай гуьзел мани. Шумуд йис я лугьуз тежез, чи къведан рикӀери шез, чи паймах я ширин я мез, зав рахух дуьнья, чан гуьзел. Шумуд йис я лугьуз тежез, чи къведан рикӀери шез, чи паймах я ширин я мез, зав рахух дуьнья, чан гуьзел. ЧӀулав вилер авай суна, зи рикӀ сефил тамир вуна. Ая зи дердиниз чара, чара, ша чи кӀвализ вун гуьзел. ЧӀулав вилер авай суна, зи рикӀ сефил тамир вуна. Ая зи дердиниз чара, чара, ша чи кӀвализ вун гуьзел. Узун патал са гаф рахух, гьикӀ минетин за ваз лагь тун. Ви гафарихъ жезвач тух, фикир ая, я чан гуьзел. Узун патал са гаф рахух, гьикӀ минетин за ваз лагь тун. Ви гафарихъ жезвач тух, фикир ая, я чан гуьзел. ЧӀулав вилер авай суна, зи рикӀ сефил тамир вуна. Ая зи дердиниз чара, чара, ша чи кӀвализ вун гуьзел. ЧӀулав вилер авай суна, зи рикӀ сефил тамир вуна. Ая зи дердиниз чара, чара, ша чи кӀвализ вун гуьзел. ЧӀулав вилер авай суна, зи рикӀ сефил тамир вуна. Ая зи дердиниз чара, чара, ша чи кӀвализ вун гуьзел. ЧӀулав вилер авай суна, зи рикӀ сефил тамир вуна. Ая зи дердиниз чара, чара, ша чи кӀвализ вун гуьзел. Ша чи кӀвализ вун гуьзел. Ша чи кӀвализ вун гуьзел. Гьуьрметлу чи суварин иштиракчияр, къенин чи программадик гьар жуьредин конкурсар ква. Абурукай сад цӀийи са кай шиирар кӀелун я. Гаф чна алакьунар авайбуруз гузва. Аяз буба, чи аялриз шиирлухар савкьватар це. Новый год, Новый год, белые снежинки. Он торопится, идёт, рассыпая льдинки. А вокруг зимы метёт, провожая осень. Зимний праздник к нам идёт по верхушкам сосен. Новый год, Новый год. Зажигая свечи, пусть вам счастье принесёт новогодний вечер. Бой часов, салют с небес, снежные оковы. Старый год растаял весь на пороге новый. С Новым годом! Ну, ёлка просто диво, как нарядно, как красиво. Вот огни зажглись на ней, сотни крошечных огней. И верхушки украшая, там сияет, как всегда, очень яркая, большая, пятикрылая звезда. Двери настежь, точно в сказке, хоровод несётся пляски. И над этим хороводом поздравляю с Новым годом! Я къай папа, къай папа, ревер пара гвай папа, чӀерерик квай мукьуцӀа, улар авай цӀай папа, къача мугьман жезва вун, цӀийи йис гваз къвезва вун. Ви патав гвай жирек руш, я цӀуьрекдин тай папа, ша чан папа, къай папа, чӀехи чанта гвай папа, цӀийи йисан савкьватар чаз сад-садаз пай папа. Сувар къвезва цӀийи йисан, виридавай гуьрчег сувар. Шадарзава гьар са бицӀек, акатзава гуя улар. Ёлкадивай ягъиз чархар, цӀиргъин аваз кьуьлерзава. Аяз папа илиф лугьуз, гьарайдалди эверзава. Мани ягъиз чӀалар кӀелиз, ава са-сад нубатар кьаз. Аяз папа атун патал, чпин патав савкьватар гваз. Мы весной его не встретим, он и летом не придёт, но зимой к нашим детям он приходит каждый год. У него румянец яркий, борода, как белый мех. Интересные подарки приготовил он для всех. С Новым годом поздравляю, ёлку пышную зажжёт, ребятишек забавляя, встанет с нами хоровод. Дружно мы его встречаем, мы большие с ним друзья, но поить горячим чаем гостя этого нельзя. Ёлка наряжается, праздник приближается, Новый год у ворот, ребятишек ёлка ждёт. Тахьурай квез архаяр, сагърай диде-бубаяр, ингье вахар, стхаяр, чаз цӀийи йис атана. Ёлочка красавица, ты нам всем очень нравишься. Пожалуйста, зажги огни на новогодней платьице, тебя погладим, ласково подуем. На весёлых детских ёлок чудеса блестят в иголок, чудеса блестят в иголок, и под ёлкой в Новый год каждый что-нибудь найдёт. Круглый год январь, открываем календарь, начинается январь. В январе, в январе много снегу во дворе. Снег на крыше, на крылечке, солнце в небе голубом, в нашем доме топят печки, в небе дым идёт столбом. Мороз и солнце, день чудесный, ещё ты дремлешь, друг прелестный. Пора, красавица, проснись, открой сомкнутый негой взоры, навстречу северной авроре звездою севера явись. Вечер, ты помнишь, вьюга злилась, на мутном небе мгла носилась. Луна, как бледное пятно, сквозь тучи мрачные желтела, и ты печальная сидела, а нынче погляди в окно. Вся комната янтарным блеском озарена весёлым треском, трещит затопленная печь. Приятно думать у лежанки, но знаешь, не велеть ли санки кобылку бурую запрячь? Мад са гуьзел манидихъ яб акализ. Суварин юкьван школадин ученик, чи мярекатрин активный иштиракчи Магомедов Насиба тамамарзавай Гьажи Давуд тӀвар алай мани. Кьабул ая. Гила чна аялрин миллетдин кӀвалин вокальное искусство объединениедин иштиракчийриз гаф гуналди, абуру тамамарзавай балаяр мани-суварин савкьватдиз кьабулда. Солистка Саидахмедова Хадижа. Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин юкьван школадин аялри тамамарзавай «Белоснежный самолёт» кьуьл. Как белоснежный самолёт над морем праздничных забот летит навстречу с нами Новый год. Давно не дети, но ждём сказку всё равно. Все друзья тут как тут, веселятся и ждут. За окнами салют. В жизни тысячи забот, привычных дел круговорот. Стоим мы в пробках день и ночь, круглый год. Но час волшебный настаёт, весь мир ликует и поёт, спешит отметить Новый год. Как белоснежный самолёт над морем праздничных забот летит навстречу с нами Новый год. Сам Дед Мороз его пилот, когда 12 раз пробьёт, на землю приземлится Новый год. хлопушки искры, конфетти повсюду на моём пути. И с каждым мигом всё быстрее стрелок ход. Сегодня нам грустить нельзя, ведь как отметим мы, друзья, таким и будет Новый год. Как белоснежный самолёт над морем праздничных забот летит навстречу с нами Новый год. Сам Дед Мороз, его пилот, когда 12 раз пробьёт, на землю приземлится Новый год. Как белоснежный самолёт над морем праздничных забот летит навстречу с нами, с нами, с нами. Как белоснежный самолёт над морем праздничных забот летит навстречу с нами Новый год. Сам Дед Мороз, его пилот, когда 12 раз пробьёт, на землю приземлится. Исятда чна мад сеферда аялрин яратмишунрин кӀвалин кьуьлерин ансамблдин сегьнедал эверзава, къаршиламиша. Абуру квез шад рушарин кьуьл тамамарда. са мурад фена кьилиз, бул бегьерин сел хьурай. Мад са манидалди аялрин яратмишунрин кӀвалин муаллим Шакир Магарамова квез цӀийи йис Невозможно прожить без печали, но хочу я, друзья, пожелать, чтобы в радости вы забывали, что недавно пришлось горевать. Я хочу, чтобы песни звучали, чтоб вином наполнялся бокал, чтоб друг другу мы все пожелали то, что я вам сейчас пожелал. Я желаю вам друга такого, чтоб тяжёлый и радостный час произнёс настоящее слово, что спасительным будет для вас. Я хочу, чтобы песни звучали, чтоб вином наполнялся бокал, чтоб друг другу мы все пожелали то, что я вам сейчас пожелал. Я хочу, чтобы звонкий, счастливый всюду слышался смех детворы, чтобы девушки были красивы, чтобы юноши были мудры. Я хочу, чтобы песни звучали, чтоб вином наполнялся бокал, чтоб друг другу мы все пожелали то, что я вам сейчас пожелал. Если девушка нынешним летом обижала тебя, не любя, пусть она пожалеет об этом, потому что полюбит тебя. Я хочу, чтобы песни звучали, чтоб вином наполнялся бокал, чтоб друг другу мы все пожелали то, что я вам сейчас пожелал, чтоб друг другу мы все пожелали то, что я вам сейчас пожелал. Гьуьрметлу суварин иштиракчияр! Гила чна цӀийи йисан экспресс-лотерея тухуда. 75. 75. Приз Барби. Кукла. 82. 82. Приз цӀийи йисан къуьн. Номер 71. 71. Приз зонтик. Номер 6. Номер 6. четыре. Приз лучший мал. Приз истикӀанрин набор. Приз истикӀанрин набор. Номер? Номер 86. 86. Номер. Приз. Приз ваза для фруктов. Номер 23. 23. ЦӀийи йисан шарикрин набор. Номер 39. 39. 39. Приз зонтик. Номер 12. 12. 12. Приз цӀийи йисан шарикар. Номер 57. 57. Мад са истикӀанрин набор. Номер 37. Приз ваза для фруктов. Номер 52. 52. Приз зонтик. Приз зонтик. Номер 18. 18. 18. Мад са истикӀанрин набор. Номер 83. 83. Раз, два, три. Так, разыгрываем снова. Ага. Номер 7. Номер 7, квада капшу. Номер 7. 7. ИстикӀанрин набор. Номер 5. Номер 5. Аламай кьве приз, сад Снегурочкадиз, сад Дед Мороздиз, къе инал гзаф кӀвалах авур кьиняй, виридалай гзаф къай чӀугур кьиняй. Гьабуруз жезва, гьакӀ хьайила квез акъатнавай призар мубарак хьуй, бахтлу хьуй, ишлемишдай сагъвал акурай. Исятда чна программадин эхирда вирида инал алайбур экечӀна хьиз хъсан са макьамдалди кьуьлна авуна, гьадал программа куьтягьда. Сагърай куьн.